Nüüd liikumisülesannetega oleme lõpetanud ja hakkame siis tegelema koostöö ülesannetega. Loeme läbi esimese ülesande teksti. Näete, meil on tegemist siis turismigrupiga, kes saabus meie külalislahkesse pealinna. Kodanikud läksid siis paari aega veetma, aga arve maksmisel selgus, et lahked linnakodanikud olid mõnel turistil rahakoti ära varastanud ja nii nad ei saanudki siis selles paaris hästi maksta. Aga kuna nagu ilma maksmata ära ka minna ei saa, siis kaaslased ilmselt siis aitavad, nii et näete, enne vargust ja peale vargust on ju loomulikult arve sama, ega siis paari omanikud hakka nüüd kaasa tundma, et kuulge, teilt varastati raha ära, et me teie käest arvet või raha ei taha. Kõigepealt näete, küsitakse, et kui palju on neid maksjaid, siis maksjaid pidi olema n tükki ja iga üks oleks siis maksnud 1000 jagatud enniga. Oletame näiteks 10 turisti, sel juhul oleks iga üks pidanud maksma siis 100 eurot. Maksjate hulk väheneb. Peale vargust 5 kodaniku maksu jõuetud, nemad maksta ei saa. Ja näete nüüd, see 1000 eurone arve jaguneb siis n-5 inimese vahel. No selge on nüüd see, et kui maksjaid on vähem, aga arve jäi endiseks, siis tuleb ju igal maksjal maksta rohkem. Ja kuna meil on öeldud, et iga maksujõuline turist maksis 10 eurot rohkem, siis järelikult näete 10 eurot on see vahe, nii et näete, tuleb meil siis selline võrrand, murdvõrrand, 1000 jagatud n-5-ga lahutada 1000 jagatud n-iga on võrdne 10-ga. Korrutame võrduse mõlemad pooled n-5 korda n-iga, kus n ei võrdu 5-ga ja n ei ole 0. No ega selles turismigrupis ei saa olla 0 turisti, ja oleks ka hale juhtum, kui oleks 5 turist ja kellelt kõigilt siis rahakott ära varastatakse, et siis nagu pole nagu kellelgi maksta. Ja vaatame, mis me siis saame nüüd selle võrrandi lahendamisel. Näete, 1000 enni korda siis 1000 korda siis n-5, et laiendajad. Võrrandi juurde me neid laiendajad märkinud ja parem pool on siis 10 korda n-5 korda n. Avame sulud, koondame sarnased liikmed ja lahendame jällegi siis tekkinud võrrandi. Nii et näete, paremale poole me saame siis 10 enni ruutu ja lahutada 50 enni. Nüüd 1000 enni koondub. Me teeme see kord niiviisi, et 5000 viime võrduse vasakult poolt üle paremale poole ja vahetame siis võrduse pooled, nii et teeme kaks asja korraga. Meil tekib näete väga, väga mõnus võrrand. Mõnus selles mõttes, et me saame suurtest arvudest siin päris kiiresti lahti. Jagame selle võrduse mõlemad pooled arvuga 10. Näete, tekib meil võrrand enni ruut lahutada 5 enni. Miinus 500 on 0.
ja sellel võrrandil on jällegi kaks lahendit, üks on siis positiivne, teine negatiivne. 2,5 pluss miinus ruut juur. 2,5 ruut on 6,25. Nüüd liidame veel 500. Kuna vaba liige on negatiivne, saab liita. Ning saame 2,5 pluss miinus. Ruutjuur all on 506,25. Ja võttes ruutjuure sellest arvust saame 22,5. N1. Näete, kui me kokku liidame, saame 25. Ja kui me lahutame, saame siis miinus 20. Aga see miinus 20 on meie ülesande lahenduse seisukohalt absurdne, kuna turistide arv ei saa olla negatiivne, siis järelikult näete, see jääb meil kohe kõrvale. Nii et N tähendab meil turistide arvu ja seda me loomulikult negatiivsena võtta ei saa. Ja need pole ka need inimesed, kes on läinud Eestis ära Soome tööle, nii et turist on ikka siis see, kes meile siia tuleb. 25 turisti oli selles grupis ja näete, mis siis juhtus. Ja et 25 turisti kõndisid vanalinnas, vaatasid Raekoja platsil ringi ja käisid ilmselt ka mujal. Ja siis sel ajal väikesed sõbrad askeldasid nende taskute kallal, näete. Ja nendes 25 siis 5 jäid oma rahakotist ilma. Ja nüüd vaatame, et enne vargust oleks pidanud siis iga inimene maksma, näete, 1000 eurot oli arve, 25 inimest, järelikult 40 eurot. 40 eurot on näiteks Tallinna vanalinnas täiesti normaalne kohviku arve. Ja pärast vargust või siis peale vargust, need inimesed, kellel oli siis rahakott paremini ära pandud, nemad said ka siis kohviku arvet tasuda, nii et näete siis 1000 jagub nüüd 20 ja tulemuseks on siis 50 eurot. Ja tõepoolest näete, arve ühe inimese kohta suurenes 10 euro võrra, nii et nii oli ka ülesande tekstis kirjas ja nii me täpselt ka saime. Ja kuna nüüd küsitakse, et mitu turisti oli grupis, siis me peame andma selle vastuse, et selles reisigrupis, turistide grupis on siis 25 inimest. Ja sellega on see ülesanne ka meie jaoks siis lõppenud. Võtame nüüd ühe majandusliku ülesande ja näete, loeme kõigepealt läbi teksti. Meil on tegemist kahe firmaga, kes tegelevad siis kaubavedudega. Esimene firma on ilmselt siis suurem, sest näete, ta suudaks mingisuguse lao tühjaks vedada siis 6 päevaga. Nii et päevas veaks ta siis ära 1/6 kogu lao sisust. Teine firma on pisem, nemad suudaksid siis lao tühjaks vedada 15 päevaga. Ja see tähendab meie jaoks seda järelikult, nad suudavad ära vedada siis 1/15 osa laos olnud kaubast päevas. Ja nüüd vaatame, mis meil siis juhtub. Näete, kui esimene firma veab päevas ära 1/6 kaubast, siis mingisuguse N päevaga. Loomulikult veab ta siis ära N korda 1/6. No selle juurde me kohe nüüd jõuame. Meil on öeldud, näete, et esimene firma
ei saanud selle asjaga hakkama, kuna autojuhid kõik äkitselt haigeks ja teine firma jätkas. Nii et oletame näiteks, et esimene firma vedas siis N päeva ja teine firma veab järelikult 9 miinus N päeva, sest kogu ladu sai lõpuks ju tühjaks veetud 9 päevaga. Ja paremale poole me saame arvu 1, see tähendab seda, et üks lao täis kaupa on siis ära veetud. 9 viieteistkümnendikku. Miinus n viieteistkümnendikku. Võrdub 1-ga. Nüüd teeme siis niiviisi, näete selle võrrandi lahendamisele, et n-iga liikmed jätame vasakule poole võrdusmärki ja 9 viieteistkümnendikku viime üle. Viime paremale poole võrdusmärki, märk muutub üle viimisel. Ja teeme nüüd siis arvutused. Ühiseks nimetaks 30. 30 jagame 6-ga laiendaks tuleb 5, 5 n-i. 30 jagame 15-ga on 2, lahutame siis 2 n-i. Ja paremal pool võrdusmärki, kui me ühest tervest 9 15-ku lahutame, jääb alles loomulikult 6 15-ku ja seda 6 15-ku me saame taandada arvuga 3. Nii jääb alles 2 viiendikku. Ja nüüd lahendame siis selle tekkinud võrrandi. Loomulikult, kui me viiest n-ist 2 n-i lahutame, saame 3 n-i. 3 n-e katud 30-ga, nii et näete, siin saab veel taandada. Enne kui me võrrandi lahendamise juurde asume, paremal pool 2 viiendikku. Nii et me võime kasutada kohe võrde põhiomadust, aga loomulikult võib ka siis enne ikka ära taandada, nii oleks natukene viisakam. Nii et n kümnendik on siis võrdne 2 viiendikuga ja siit saame 5 n-i on 20, millest järeldub, et n-i väärtus on 4. Ja see tähendab meie jaoks nüüd siis seda, et esimene firma veab kaupa 4 päeva pärast seda, tuleb siis autojuhtide sõbra sünnipäeva ja siis on töö võimetud, nii et näete, teine firma peab siis töö üle võtma. 4 päevaga veetakse ära 4 korda 1 kuuendikku, 4 kuuendikku ehk 2 kolmandikku laos olnud kaubast. Ja nüüd vaatame. Teine firma. Teine firma peab vedama siis 5 päeva, sest kokku oli ju kauba veoks kulunud aeg 9 päeva. 5 päeva veetakse ja iga päev suudavad nad ära vedada 1 15-ik esialgu laos olnud kaubas, nii et näete, kokku tuleb siis 1 kolmandik. Ja kui me nüüd kokku liidame 2 kolmandik ja 1 kolmandikku, siis me saame tulemuseks 1. See tähendab seda, et 9. päeva lõpuks on see ladu kaubast tühi ja siis firmale antud ülesanne siis sellega ka täidetud. Nii et näete, klapid meil kõik. Ja nüüd vaatame siis, mida meie käes küsitakse. Küsitakse, kui mitu päeva vedas kaupu kumbki firma. Ja vastusesse me loomulikult siis kirjutame, et esimene firma vedas siis 4 päeva ja teine firma 5 päeva. Ja täpselt siis selline tulebki meie ülesande vastus. Ja loomulikult me ei pea vastusesse mitte midagi üleliigselt kirjutama, aga täpselt nii palju kui vaja. Et ega siis novelli me sinna vastusesse ei kirjuta. Aga midagi puudu jääda ka ei tohi.
et vastasel juhul võite sealt kaotada siis mõne punkti, nii et isegi ei saa aru pärast, et miks nii juhtus. Ja võtame siis nüüd ühe ülesande basseini kohta, kus on meil tegemist väga sellise ajuvaba tegevusega, aga püüame siis ära lahendada selle ülesande ja vaatame, mis seal siis toimus. Meil on tegemist ühe basseiniga ja see bassein on esialgu vett täis. Ilmselt on mingisugused võistlused äsja lõppenud ja nüüd antakse siis kodanik Vassilile ülesannes bassein veest tühjaks lasta. Ja me teame niiviisi seda, et sisselaske toru kaudu täitub bassein 4 tunniga. Nii et ühes tunnis tuleb siia basseini sisse 1/4 basseini mahust. Ja kui teha lahti siis välja laske kraan, siis 3 tunniga peaks bassein olema tühi. See tähendab seda, et siis ühes tunnis läheb siis välja 1/3 basseinis olnud veest. Kuna Vassili on ajuhiiglane, siis tema ei tea, missuguse kraanid tuleb avada ja igaks juhuks avab ta mõlemad. Aga tema õnneks nüüd voolab siiski välja rohkem kui sisse. Vastasel juhul oleks ta järgmised 5 või 6 aastat Tartu vanglas ja maksaks siis neid kahjusid, mis ta seal on suutnud tekitada, aga seekord ilmselt piirdub ta mõne kuu palgaga. Sest vaadake, tarbetult kulutatud vesi tuleb ikkagi kellegil kinni maksta. Nüüd kui tund aega on mõlemad kraanid lahti, ühesõnaga vesi voolab sisse ja välja, siis 1/12 selle basseini mahust voolab lõpuks ikkagi siis väljalasketorust ära, nii et ühesõnaga ütleme niimoodi, et veetase basseinis 1/12 võrra iga tunniga väheneb. Ja näete, kuna ühes tunnis väheneb veetase 1/12 võrra, siis kogu basseini tühjendamiseks loomulikult kulub 12 tundi. Nii et aega läheb 12 tundi, kui vesi voolab sisse ja samal ajal ka välja. Nüüd üks ülesanne, mis on siis kaubanduse valdkonnast. Lugege läbi tekst ja vaadake hästi hoolega seda, mida küsitakse. Nii, jutt on banaanidest ja jutt on õuntest. Nii et näete, õunad ja banaanid on meie ülesandes. Ja kui 1 kilo banaanide hind on B, näete, saame siis esimese seose, nii et 1 kilo banaane maksab siis B eurot ja 1 kilo õunu maksab Õ eurot, siis me saame sellise ilusa võrduse, et B plus 2 Õ on 3,2. Nüüd kaupmees tõstab banaanide hinda 40%, see tähendab seda, et pärast hinna tõusu banaanide maksa enam B eurot ja maksavad loob sul ka rohkem, maksavad 1,4 B eurot. Nii et näete, ühele B-le tuli nüüd 0,4 B-d juurde. Õunte hindade loomulikult alandab, et mitte oma klientidest ilma jääda, 50% alandab, järelikult õunad peale hinna alandust maksavad siis 0,5 õõd. Nii et saame näete teise seose.
10 kilo banaanide, nii et nüüd keegi läheb ostab siis 10 kilo banaane pärast seda, kui banaanid läksid oluliselt kallimaks, see on kahtlemata väga tark tegu. Nii et tuleb maksta siis 10 korda 1,4 B-d. Ja õunu ostetakse 5 kilo. See tähendab siis seda, et 5 korda 0,5 õud. Ja nüüd kokku tuleb maksta, näete, 21,85 eurot. Kui te hästi olega nüüd vaatate nüüd kahte seost, siis te saate tegelikult ju aru, et on tekkinud lineaarvõrrandisüsteem. Ja ma kujutan ette, et mõni hakkab nüüd hirmsa häälega karjuma, ütleb, et me pole sellised süsteeme lahendanud, sest meie süsteemides on alati x ja y. Vaadake, tegelikult on täiesti ükskõik, mis tähed sinna kirjutada. Ja seekord saigi meelega jäetud sellised ilusad tähed nagu B ja Õ. Nii et näete, meil on siis võrrandisüsteem, milles on kaks tundmatut. B on siis banaanide hind ja Õ õunte hind. Teeme natukene selle teise võrrandi lihtsamaks, nii et teeme ära mõned korrutamise tehted. Ja nüüd hästi olega vaadake, mida küsitakse. Küsitakse õunte hinda peale hinna muutumist, järelikult banaanide hind, mida absoluutselt ei huvita. Ja ega seda ei ole ka mõistlik siis leida, kuna teda ei küsita. Ja vastusesse loomulikult seda kirjutada ei tohi, sellepärast, et sel juhul võib järeldada, et inimene, kes eksamitööd kirjutab, ei oska hästi lugeda. Või kui ta oskab lugeda natukene, siis ei suuda ta aru saada sellest, mida tema käest küsitakse. Nii et vastusesse rohkem ei tohi kirjutada, kui on küsitud. Esimesest võrrandist avaldame B ja asendame teise võrrandisse. Näete, nüüd selles võrrandis on tundmatuks Õ. Avame sulud, nii et nüüd siis väike jälle selline nopedate näppude voor. Rasku arvutiga arvutame ära. Saame teada siis, kui palju on 14 korda 3,2. Loomulikult, kui taskuarvutit ei ole sel eksamil, siis peate selle arvutamise käsisse tegema. Aga ega seegi võimatu pole, nii et aega natukene muidugi läheb. Liidame nüüd siis 2,5 õud juurde ja saame siis paremale poole, parem pooli muutu, 21,85. Vasakul pool miinus 28 ja pluss 2,5 tuleb kokku liita. Tuleb siis miinus 25,5 õõd. Ning vasakult poolt viime 44,8 paremale poole üle. Märk muutub, nii et 21,85 lahutada 44,8. Jagame võrduse pooled arvuga miinus 25,5. Ning õ-väärtuseks saame 0,9. Sisuliselt tähendab see meie jaoks seda, et õunad enne hinna muutumist maksid siis 90 eurosenti ehk 0,9 eurot. Ja banaanidega
nagu juba juttu oli, banaanide hind meid ei huvita. Ja näete, peale hinna muutumist näete, on siis 0,5 õud. Nii et me siis paneme selle siin kirja. Aga me teeme siis ka, näete, veel sellise asja, kirjutame siis ilusasti vastusega, sõna vastus ette. Ja loomulikult täislausega vastus. Nüüd te küsite, et kontrolli ei teinud. Võt kontrolli tegemise jätame siis nüüd igaühe enda hooleks siin. Nii et näete, õunte uus hind on siis 0,45 eurot.